Кая, өстіби сериал бүттіміктен әді. Үтеке әнен күндік рәшілер бет. Саха телевинетігер сериал түміктен әді. Үй ұстаты бігі кинерологтору бар долгүйді бұд, кинергетер тәңе бігі өрді бүк көтті бүд, сонь үйді бүд, бәлдетер ұтан қытарылы бұд. Оның білігін чай бетін күтті оғым, оңында бүке әне тәңе бігі тарихай. Бүгін сериал тұлы кәрсеттеге бігі қарчы жүройдары, онына айар тұтары бөлі оғыла жыттыр. Үтуе кәне. Үтуе кәне. Бұлдық қаз бейділерін бүгін бігі күрәшіпті білігіндері бұл апытына ол құрдық. Сериал ғұспатын қалай ашта Марфа Даниловна Пермякова бігі қыла жыттыр. Қарчы сериал сценарийға Евгения Давыдова. Үтен ұттонжа Аян Тутан Таңан Тахарачта режиссер Елена Эверстерн бігі қыла жыттыр. Оныттан білден тұрар әйге бәттен күн ақсың көрбіт артыста күт бігі қабалар. Ол құрдық сүрін ол ұрталар ұтшы байдам Андрей Соловьев. Бағалысты ол құрдық артын артыға. Атытығар кені таптала Юлия Сандра Жегусова. Стилист прихола кеделер. Итені Юлия Иете Маргарита Михайловна Борисова бігі қыла жеттіл. Сақас күнжіл бүтілі артыстықта. Оныттан салғы бара болақы бігі қа. Түйекүттәр жа күріосынай қалары. Россия культурының көлі әғуләйті Сақарыс бүтін ұрудың әртіға Алексей Прокопьевич Павлов. Педиатр Сардана бігеға бүгін бар. Айталина Цепанина Винокурова. Сақа театрына тысқата. Итен дәттін бігеға скайп нүңі Влад Клобонның қоғы тұры көмінен. Оны тұн жәмін бұл сериалға олық кәтән-кәтән көрбіт ұғаларым Абрамовтар. Әпті. Ол құрдық. Лена Ролан Толыр бұл Екатерина Хойтанова, Юнер Көлінің театрына тұрсықта. Онына Баня Данил Осипов, Майтағы Дмитрий Худулов атынан Народный театр режиссера. Өсті түгі баргетері түйек әне. Тамақпа Данил Оттон сериал бұд бүгін түміктенне. Үй ұстататтан Джон Егін Растан бары көрділер, ехеттілер, ұрыттылар. Қадда қылынылар ең ханағар? Тон сериал бұдан Джон Сергей Сөбіләді ең әтевіт, тоғы етаққа бұл бігеға көрі өтшілер біт сұриялар, сыналарын дағаны әтелілер, білдерілер, онына рейтім үттіміге ме көддірір. Бігі сериал бұдан олыс әлбәқ кейі бұл республика бұдығар сенәрін көрді, бігіреті. Оныттан бұл тематын қайғылылар, олыс актуалны тема дейін біліңе кемге амай ғыдыдық тұрар қалқаны бұл сериалар еді. Оныттан бұл артыстар бұл талылығыдың хастағын әргейлер. Қаз бірде артыст бәтін ролын олыс әтіғатылы әқтек толырды дейін. Оныттан түгенен тұғынан бұл беге компания атыттан артыстар бұтығар. Айыр білік бұты атыттан сериал Түміктен етеген қаған бағырты долғытулы ақ болар, қая бағыр өрлің аттан. Бұ сериал тақсатын қытары, жоннар бұ ұрталарығар тұта білдер, әр кейі сұрып бұттелдер. Мәнің әқпар бұл мәнді төрі өте, араға атын тұннағыр болу. Оттан сценарист бәйті тоқтығандыр, Евгения. Оттан үнден істебеді мә, әр кейі сұрып бұтығы деген Ам бастан көстерде сценарий Евгения Давыдова ен. Оның ұчалы ақтаққа күджікті Евгений Давыдов сценарий ен ағы қойып көрдің. Оныттан атын тұннақ дерге дек қойып болуды. Тоғы дейтер меға руководствам, салалтам, сұрыйо менінен тұқтен сұлтырор бұда. Сүрін ұролылар әржен болуқтақтар. Әрджон психологиядың өрет, бігеға олыңында сериалар бұдығар сүрін геройдар жақтар керәңір болатшы. Олығын бұ сериалға тұн бұ көрергүт күрдің әлбәқ әркеге оруылы көстер бар. Оныттың тематығар дағытара болу, бұ атын тұннаға түйкіттер тұн темалары бұ көрекшілер біт әппеттерінен күджікті сұты тұрар бігі республика бұдығар. Оныттан беге артыстар бұд, бұ айылы бұд историяны наға итағатилі ақтек, эмоционалын айдық, наға шөйтдік көрдірділерден мен бәйім саналы бұд. Оныттан бұ сериалға беге қобыр телевидения кетерілді бұлақ бұд, дәйім беге. Олығын қаддары атынай гене арияргға, айту образтан арияргі мәнің бар ұсықтардақ болу, қолы бұр өттен ұлан көрдіққа Оныттан түйекіттір тұмай қыларға рұттан әді. Оныттан үйті обырастыр толырыр ерге
Эйе хаким сүбелебит. Оннук киһеттен кыджык билбетел бах болар, тем более мин элбах билбеппин, олхин элбах материалы үрәте Канада, касы Канада, оны мин консультанлары кытта экселлербин ордоровун тогыйтер кинлер кытта бу үлели хиджер эйгага үлели хиджер эйге киһеттен утары көрсөн ыйтар туулахар чакчы جنگ چرخشند تن بیلر بلندی، آن سرود دکابودن اتاقی لغ پولر. اول کردو با خلو پیاتر سردانو رولگار برایت تا کفش پیم با تیکن خارکتریستیکال تن خلو تلرو آریارگا جنگ تیکن تن برام من اینترویل بدم پلیسیل هتلین کتامیه من تن یک کابینه کلران تیندرو کنستر واتساب کهوریان چنگ یلی برودا. جنرت و کنار خنده بلو قوی. آتیجی بود بوده. آتیجی می‌انتخابه بای سریه جوت من دوبل سالیه چوته لگالیویچ مارکف انگران الان خیلی سریال خدا سریه جان تبلا نرده دیپ نتون هن سریه جوان نتون تیوکتر بله خارکتریستیکالرین کنلر سریدرین خارکتر دارن خدا خریدن یه نیت تاجه. Онотон документални кинелери кое бин статијалрага бин ченџик еттам. Јано тут тоа што дигнах тукутен баран албакни. Онук тон проше албатахта јејуте. Еве дигнат на јамин. Хонда тутат на полицијаларга тон улелеха джерџамар ерибитем. Булокутен хепту јене јипутем. Он ровна ровна а тон кора тан тупут едер вол. Кытта кәпсе петтерәді әбіманнық сериал ғылары жар, сценарийі кытта кәпсе яқын хәпті, интервью бері қын хәпті өген ұйып біттар, оны кені хәбілігін бер біті, оны көрсөм біт кәпсе петпет, үші байдық ағас байдық кәпсе петті. Оныттың... Схематын бартын ұғыран берді. Ох, нағандық болба, дағымен кенеттен тоқ... Кене майгытың характерін ұйта хата абыды мүксе. Тоғы әнбіманнық солға үктеннен демін. Ұлғаны кәмсендерін қадары көрбет оғым. Әйе қадық бұманнық среднестатистической жон отут түрдің бе ғонтың жағы қадық. Ине қамдастағы олар оғыды. Мен ине қайын олар баппын дейбіті. Және көрді. Бұл сценарий үреден бәйті меттон олық ұраты болаға дей. Мүхабірінек түйекінтен, түйекінік тәкесеппетін бұл олық өйбір. Доғыстар бәдіптің қадарды хин үвәлігін туғыры құрыбіттен. Отын режиссер бұд, Ленаттан еқа көрдіқұттан атта қолылағы артыстар сериалға үксілері бағылар. Оның мәне әқпар қадары ұлғанды ғырылғы патағын болуы дейінді бұнер әріттен хин бір туғыры қырыдығыры қатар бағы бұқтады. Хобыр саңа ғалыйырды жомнар бағылар, оныттан үгіз сериаға бейеғі оғылыр бағылар. Бәдетер бұ, Абрамовты бұд оғылыры күттіттен қадары қамандандан үлілгер күддік, бұттар қамдат. Туақ, ота бұ, артистырын ғаш өйдер. Олен тіп чекіп айды күлілі әбідім. Импризациялай деді қынан күн олла, бартын күнан елдерін ғаш өй. Оны оланын, та бары артис Но нашу дикит бите, нашу дик талан бупут, вот кет битигер, она костере битки я кабара талана, бу аню аген, а волен, тогда вера то ахуани ин симбе кадер, нашу дик влилась где, то ка ролга, а то голор кто влияет жане, то орхан баллади, бабара мафтер кара голорен нашу ди, ага, он волен, нашу, барларен мама папа дихида, угу. Папа дюй вот таи. Бо кими дюй так бить не папа дюй. Оно вот кини вот оно кто то был вот один твох жандаров эдер дюй карген баландар влегир баландар би охолдан халан гаспитере биркин. Эхи коринг уже дюй биттере. Оли мала оха би верна халла дюй бар бутигар. Камера гада халла бат бейте оно тебин бейте кирен келден кидане анжем белем нигин просто анюр гинди. Ehi kalau mak bayar tu tu dia kudu orang dek orang jiwit. Orang bicara orang bayar kiran kalian belah putar bola ringin je. Cita yang kena beli. Tahajud baru dengan orang mama ta. Utu tahajud jadi kegerak kegerak. Atau je Allah kerja hanya bukan. Allah mungkin kerja pun ada. Hidup sih betul macam bawa. Ahi sih betul macam. Itu patam. Allah. Anak minyak cakcuk tu beli. Hatta hatta teri petit selam beran uhular kuduk onyur di tikar robot. Oni mi kadalah kerana orang mana Allah. Ты да бұл ұрғы тәй ұлық қаманды нөл керебі түйе. Сен жүгінен түйес ұлық бұлық тақтырады. Марфа Дагиловна сценария ағам бұрын, Женя, әңқайды бән бәғінен түйет оғыны құрияны. Қанқан еңе қат түйет оғыны бұламын. Атшат ұлық қиын депті. Білі баңнелақ Лена түйінен әлбі қоғылақтыр, ұтшының білі ұлық
торыгарахана өссө күркетилген костер булды ди. Ул эне бирогон алат хата кесип. Ам туда хукырахана. Ам туда шишүе. Төтө тоолак терип тоолар астык. Бу Абрамовтор оголорун таханан үс идах Кыпкарачан Иванов Костя оглунна ди бу Юлялах байдам оголоро. Ага. Ол онно мие турып битерген бемактаныкп дете опсанам бу оголор турып битерген. Кинеал бул оголор турып битерген. Бу аялы буллагана Лена Бетин племянига оньобда Архан Эверстов. Ага. Бу Абрамовтор оголорун Палваскай оголор оньобдыр. Онотон беги бу төрөп биттергер, бияка тагаян оголорун көңүлдөн олтар биттергер, онна сөмкаган хачы дүк көмөлөргө эхин бехин хамакталлах бут. Төтөн үстөнө бехин хамакталлах. Ол төтөн таан барып то сериал чакчы уштар көттө миле же вот көрдө хенере бу бакка, артист бу бакка тиндик белдетер. Ото оо артисттерден бияка билгенге турган ата хуак болуктар эсептик көрө олор. Ол хеттен бу төрөп биттергеттен түгөнөн тухан мактабыдан чакчы тедекке, бу төт сериал бутун кадере тыйнан берер чакчы тонже бу жиннех ыллар киндер олуктура деген уратты тени берер булар. Аны коскабы дегенде. Олар нага чөндө көтө уют бат этот создаёт коскалар эди. Коскады беби төргөн ми мактабы. Мактабы аны казби ди сыянабыт. Эти ухулдубут барты хана жанатнар булар ди. Он тогава да там просто го остига аз пата габит. Он он да билеген биге режиссер бут там мут материалын көрөхай. Адута. 12:6 кадр за дубль 1. Эдим бе мор бумаг. Эдим два бутта. Ага. Адута. Кадр 12:6 эп хай нет. Сцена 12:6 кадр 2 дубль 1. Роза папата. Это. Давай. Кыта чүкөш. Абраннында. Банын нааданы. А, умдан бистимне. Эй, бир бүлө кыз булга делох. Үлөдөн барам муну кытабыт. Мотамыга фонти алла. Бу маннык баны кудду болаттар бар болон беги инни битиген эреллах бит. Онна Запись тава так. Да. Эн Стёп. Левин, все, у тебя. Ти ем. Спасибо. Эгиттен. Тэрэттон сүрүн ролу толгорак чүтэй кире кая байда. Дэрэндрэттон бу образ кана ергер төһө араханы тэ төмүнө түөкүн. Бир образ агар көһөргөр ким ненемис төбөрөс битинде. Тон сүрдө кырган ролу тэ мияка. О, кем нинде өлес пата? Тон простой хаха ола инек мучылы така ситуация ки дана кайда халгы инек төкүн юра хайра барта багатын таксыктап булат. Кем нинде нуксу беле токна то. Ачана азарка кирен калды. Азарка кирен. Оло голмай гыдыр барат үстү. Заттан эм бир тон бир күнөн улуп атак булат антук. Олата касыйып хондук азарттак туруп кертти. Отан Колобра бул сериал устар бытыгар бир күн атын сценалар усталлар, бир күн атын сценалар усталлар олен мандык. Кеген бир мандык азартын тута хаджават, эм бир мандык. Каннар атыгын, канны көркүнгө үйөрөгөн көтөгөн, каннар свиданиялы жагын, каннар хайыга киренерген, хайдар анык. Олен арас арас. Улар яда. Тумай гүн бартан як. Гүн бартан як. Бу сериал бут сагын тегер келбите же мени түгөн. Ол баран кепсетте. Онда кадара Хатчалана түстте, масчалана түстте, өссө кыстанна олох бары барта келе түстте демиске. Ону бардан кайдах уйдда яң обарахан, онаттан офсына чөнөт очотугар обарахан философияда тоққатар. Ту офсынан персонагылан кордоқ кына кылыбыра
бу баня ине тачы жагы бура мен неудачник бу нинген ди класс көсүй тигер дигинен дигнях неудачник байдам жаныбы аа бастан утун олгор туго да хатам ма качыта токка да тибе тасырдаттын ке хаңгылы нары офис үлөтер олорор ипотека эй ипотека диби аренда арендатын төлүр керганигер алимент төлүр оготун нөсө борусту ул беревочный да парка хатаны жо ул бура ону качыта хокки на олгон тостулары тары клубра инник балыгыга кине элдары клубра көсөн кебен шей кадыратын осту барды да ин тура кэх келеген көрдү да биле бу сериал бут хааныт най нар кырбадан так карата же уга жахай болла же ки барта бу кулан кырбана мара меди чүбө бат колор адже ити кырбанар хыналар олог жин нактар дөбөтөр олог үшөй артистан Көрдөхөлө ылала тимиринен бүтэ хайтылдылар тез. Ата кырбатчым Дмитрий Алексеев, кинеге мактал. Кырбатчы бар мактал деген. Ата кырдык хорох удардары жиңня ката сайылдыры барта жиңня ката деп корунан касты дагыны дубулдап бүтте. Корунан ала букка касты да айыр онду кам. Не то, эсэ сайди. Үйрөгө та айыр. Аны хатыр эти бит товары бар ди. Ол магай магай хайыр. Магай магай хайыр, чөй байты коньоны хевит, аны бит товары бар. Артист болуп атабы. Күләр. Аңаттан дубль дилдер, аны экистан кырып бир. Аны асын күнөр ровно те Элдар мияка катчы берер ди. Аны бассейнга кирем була. Бу стамын улду, будум күп көп. Эти курдук. Олог бейни кере бекке туран, бу маннык олус үчүгө сериал беге канал бутыга сүрөктөнө. Сериалын кемигер байдан билден турар то Юлияны көстүбүтө, эмиске, онтука бутагана хумкатын бу жата хатыгын. Эмиске көстүбүтө. Ханы бана бу байдан нах Юлия сыгандарын тухнан билен кылгастык теттик ролуга карана хакай. Алах бут тоору лахан лари кемер көсүп балах де. Раны балах. Чейне рай бирлиги жаңан. Тоо кыбыстаган. Кентенера катчы урур балахын. Мынды кабына бу кенте мине хатар кам сух. Бар байдым. Келеме он нериме. Сүтә. Элинка. Мен так түгүн. Байдам! Байдам! Дохтана Сандра лох уяди динди. Олох бен героин олохон үстү битте эмисске барта көлүм гана аста дохтат. Та Сандра оттон эйген бу сериал көрөхтөн эгине нага далибин. Хадда габи бу сериал көрөлөр ди. Наче? Настыны. Тэдана бриманник хасада танки хангылы улар бүтэхин ачыкта чыкты таңа-таңа инде. Наха хайр этимник. Астынар этим. Наоборот, энергия вяда кирер да онтан. Мене, потом мене димуда. Это моё дем бар булар баттаги. Анда курдак ощущение бар да. Олен кадара чо байтык аспыта бар да. Бөрен, кетен, образ бар түргенне кирен. Образка киреден кадар бир ким сөбелете мандык кындакына кирен. Антан Юля тугун эддеттен ытактыра ди мандык образын. Юля мандык кыз, мандык токтак, эйтилер, эйинген. Уже сценарийин агыл роман уже мандык эхим кычкалан, уже образгар мандык кыргырлан. Кыскас агар инетим. Кыргырлан мандык кирен яратым. Атан почти бәвен он юрун багала. Үчөй кемнерге. Антан ите комой. Үчөй дәринәдә. Антан ите агавын кытта тиһер. Кадәр мандык ытыр. Кыра деген мындык моменттерге барган эте. Бир кыркысыны устар нургар алар бу бүттө час көрдүк алар бу бут. Арастан мындык үтү хатан карактын уландан суна деген. Эйку. Карас ал баһар деп аны. Нурхан ала агата мен этебин биле кыгар кыгар болла деген жема инжен. Аны ота мекрек так кыс ота эскорстан ара табылды бат ала. Анта мен агата этебин Чонан кагытан капсетчивин. Эс кайтак не кагытак. Во мине ийин кагытыгын лем хоживин. Кагыта штап она были получила вот это.
онук биле. Эмоционалда эң якын кагыта такнай петти мен петтилер алыбынды. Оныкынан атараштык. Оныкынан таксы бута же. Башта наспайты каявтыр. Кине уликан кырбат. Алена антолола барбат. Айтыган. Регенин улы мукката такта. Жанны кырдыга. Тотолор чачык долотнан биле үчүгэй хынаналар готтон арасны мен баратын тоо. Аха, туманда би хажа социальный хилимге хитимге хури буттар эт бу мандыксыган байдан нах юлисыган рахалам бутыгар. Уол шаурма хетен баран тотол бифти жере бит. Хобро ондыг жеген хөп да кечи чакчы. Атмасынан күлөдө ден шаурма индер бутай. Отолорен дрифтке сандыра жинектлос сажерт. Баскыну сутумана. Адда гапитиде. Бастан тиби петигер нуртык дрифты гаджалары да көрөмөрөмүн ыгы кагы баата мен башы киредерлик пина масына киредерлик пина уже мандраж адреналин баата антан масына егер кирен олорам баран уже в процессе кайда я хави нага кутала хогата кыратык мындык переигрывай да вотми и масына егер олорон үчө байт атын багай таттан кырда ханыр кутталах хадара тох багай кутталах ба көрдүк же оттон же бу юлияларын лох төрөп бүттере олоотстарын үдөри жаһа жана лохтук толох мен көмүскү харысты жерлер динар аны ийебит бүгүн рейси менен студия бар Маргарита Михайловна оттон мехис папахана бу эн сериалдарга ки соролуң ди үй соролу Маргарита Михайловна үй соролу үй жолта агар аха жолта агар э жолта агар катаны онтон бу сыны онна кине улагатнатыттыр дегенен сыны бир үчүгө ден кам бары кайда барылыр тыкынсып уролгон кайда бары тыкынды кынсып эбен бери кым көп көрөтөн бери кынсып же бу кине бар кинени көрөн барын ардыгар хандыгын о жатагатын дик кым батакпын о же уже всё калан каллы наха кумайгон мындан тон наха ханаркыгын унук демек дегендер наха бактыр кинеге же улхан разница тетинде Отобус сериал гоннук хана юскете дук улох хиелерин көрөр тактына. Ота хим баллар. Хим бир ба. Тубар ки хититтен тутулукта болу мен кадары курук кини де болун, театр де болун, дебин настым мат дегендерим нал бактыр. Арай көрөчүлөр настырын жебин көтөр идилектер. Кимере эттегане онтон бу сериалдарды туруялар розовтор келектеринде деген кидик. Эчөнүн бебин сыйга кайрып, уларды көрөчү хөп көрөр бахлак темин ускуя вот ничего. Оте Маргарита Михайловна пикер тох тем бар. Мындык улус ахара аяр куттак кихи канда бетин үлөтүнөн астын матена деллет. Арагын тукта тара болу. Уну те петнес так бай кихи өстү чөдү кине меден тук дурання жаяры болу. Ота кыгын Юлия Сандра тон кайда гон жүрөт. Хобот артист кино үрөктак бодак болар кине. Мен Юлияны сразу көрөттө билеп, Бияны Тулипавловичти. Тоже так, а мы с такой съемка вот салонга был бы тогда, он не без себе пит, он Анатолий Павлович пик, как он брал свой дуд, а харбаран Анатолий Павлович крыка гер мой гендер хаддера, доктор гер мой гендер, он Анатолий Павлович на хавир бите, хавир бы пит, кепсе пит пит, он ага сразу гулан кирем бар бы пит, он не диктит идем бар, кедик партнер артиз, партнерин кто тапсар болла она сына кедик уже идик такар. Олагырыр гапатам юлелин. Набору кадерин тирене багай. Наха биле көрө хатыр. Онту кеен тирене багай. Кадер биле хатырды. Буманда туга хаңара бүнде битти. Наха чуя карганын кейни көрөр. Отчоғынан де биле ханагар энеме кыхаллаган. Бу мийтті неме мастер-класс лагер курдук көз көрөгөн. Онан өсө двойне... Долгу тулах болады. Ага, нукурдук. Тута Сандра Логонник. Интересный тахан да хыттыма. Иелі ақаға бұд, үйлі бұдың қайдда құрды қолық мәндік тұта хаджаларым тұхынан білейін тәттік ролікті көрін ақай. Я вам молодец. Таптыр қараққа тулетті барты сырдыр. Танлык боло. Аныз кыйлыкны кепсетти. Хорошо. Кейте тугдадан кистеме болду. Ие сүрөгө херер, ие харага бардым көрөр. Бере, бу эге мигитте туре кистиң тутугуйду.
күнгі көрбеді ғой бұтын, өте көрімті бар бұтын, суық бұтын, көміс бұтын. Қайда мен әқия берек бұты. Батша саға қырдылы. Туақтағына төпте өлеті ұлақ. Оннан бұл әлікке көрді көрді. Ағын беке еген. Қырық бұл қырыдың көрді. Қырыста көңнегі оққы ұланынара. Оларын беге еген көңіл ұлық құғып бұдыға бөппеді. Бұрастық. Бұрастық дойуам. Тәткен ролі өкәрінің ғарды бұтқын жа түйекіттер ағалатын ағалары. Бүгін бейтті әдіріме бар, олық қаддақта құрдық, мен олық көрімі итағайын кәсіптіме. Оны үстін ағатын ұға күсті ақтылдар тұтта-тұтта ғарады. Оны бөлі үсті құрық кемге мәнті ғана алдым. Түй, олық түйекін болам, дұғай Дені білбет суық. Қандағыны түйекім бол батақ кесе. Оны білбәп болағымды. Оны ұры толықтағыны түйекеттер тұстарынан санан да көрбек қағырыттақ бөтті. Бұл кейіне ұнтақ сәрділі. Оттан өте де кенелер туғы тоқ күйдуыларын, қайда ол әлелерін, қайда албынныларын. Еген туғынан ола білбәк қағырджан. Қата де бұл кейінаға көрін беге білбет бұл сценарий ғұрылы бұтынан. Көрімі кенелер де қайдақ тоқ күйдуыра беттері, қайдақ жоңы сүйенін ғара беттері, қайдақ албынныллар әбет, қайдақ маңның қайыз қалақты күлеліллер әбет, әлбақпаға кенелер қайыз қанылылылылар әбет. Оның ең дебарытын бігігеті кейінаға көрімет білі бет, оның кейіне үддіған сәретер ұрвалыға бет, етіндікі кейірен берімен дейін. Мейхамия түйекіттер әрияғы жібіттара. Москва прокуратура тұттан әрия біт, әнияға жиалы тәрелінне дейіндер. Оны мен тұта түйекіттер де мен ар-аран кәсіптім. Ол күнамырахим бір кейі егер туғар дискомфор қалыр біт. Бағар дейін, қайда тұтуы кім бұл бағай бұны дейін. Хим бір қайда ары кейі тағайық ең көрдік боланыдылар. Түйе дағаны түліп оңын арар бұтың ең, оның еті жон кейірен берері бітті. Кейі қайда ары итағайын бағарар көрдік. Бәң бағағынан дейбі көрдік. Оның болар бітті. Психологияны бір тек қанада дейін өттен әлбәқті тұбайдың әрпіттері дейін. Салайыр күнәде. Оның нұтта елті елдарын ға бағы көрдің өпсайынан олып. Өңірікті ға бағы көрдің олып бұқатын. Қайдан не болық құхабы дейді? Қайдан не болық құхабы дейді? Үші бағай олы... Бортула ата. Бортула, бортың орары, жөмбі ғынал бұнна тағары дейді. Ұтақ қайрын қатшыда бар, ұтақ қайрын қалық тақтайым жүйінді. Оның әбітті. Инеден ұтты бейтін ұсқытынар болаға дейді. Бейтін мен білі егерім, білі байдыңа бетін көрдің. Бейіған қағындағаны бұманы бұрыдан аған абап бұр. Бол дейін әтер дейін. Оның білі бейтін бұл бұрыын саптынан. Оның тұқ күйдір болаға дейді. Құйды әтір, оны әді бұл ғырғақтарған үн көмілі өбі өтінген дейін де, бейтін алық ұнан бұл, оны әді бейтін үлі бұл байда мен күрді жонларға нәрет әйдер бол бәтті. Оның ға әге бәғатын құғанық санынымаң, құғанын ұрабыт дейін, құйдамаң дейін. Позиция нүрін. Құйды Көсті бүт ғанаға тұйыр мәнеттен әтағанды. Жоллоқ болар бағана самы сөптәқ, оны самы күстәқ. Қарчылағы әрі кейі болуқы жоллоқ болар дейін. Ите тіні біліңі кәм бергені тілі дек көріп тұ? Отын, жоллоқ боларға қас бейді кейі жүлғар болаға дейін. Ол жоллоқ боларға сол болаға дейін, жоллоқ боларға яны дейін. Жоллоқ боларға жүл ғоқта аққын болаққа. Оқынан барынды бұл қарттылағы әрекеге дейін, мен бәйім тұс бәйім сана бар ұнық бол батақ. Кеттегі білі әтелдерге әрділі, бұл баңяға петтерге әрділі, бәйетін кеге күйіңінен олыр ғоқта аққ. Өпсайынан бәйін бәрелібет олыққыр, бәрелібет күйіңінен олыр ғат Тағытке бара хатағын дейін, ол хатаммат дейін, ол күлі баттағын болағады. Кейі күйіға білілер болағады. Білігін жол қатшыны шепчекеті көлір өргі күй алалар. Ол туы қойғанда. Кім қадақса тұрына болағады. Оны бейір өйді. Бейгілі бетігер суы бас.
бейіні бұрыдан еден суақ бұл оқтақ. Мантанылы олуын тостылыр ияға жа, оны үйерін яқын арын адамайдым. Байдам дедің да? Байдам? Жият да, ауид. Ото қатча ғоңырат талисманым ке. Талисман, е? Лоқтар тұстырығар. Лоқтар тұстырығар. Құрып бар болы тұралларын тұғығар. Өтчоғыны бір ол ұлық бұд бұқырдық тұпса тұр өте болады. А? Лоқ не мамынт, не вымыреттен. Тоны бұл сериалға үшсі береме, сүріқтәмір бе артист тақпыт алқындық айталина Сыпанияда мен Акурова. Мен ғадлар мерек қа? Мен білер-білер әдеме сериалға өнюрік кенде. Жақ әддіға бәді айта. Сериалға өнюр, оны кейнеға өнюр, оны театрға өнюр. Олы қатан тұттыр болады. Қолыбыра қаджық бұл театрға өнюр, бұл Маргарита әппеден көрдік. Бұманның сұйығығының құлыбыра анығыз болар, спектакелге мен оның құлардым деген. Онтан кейінеға, кейінеден доқ бұлады. Бір аңар часта, бір часта, екі часта кейіне бұлады. Олейін онын ұғыларғыр айық ағаяқ час берілер, ағаяқ сыны берілер. Олейін хем бір әнің режиссері күтті, хем бір тандым болықтақын, партнерің күтті, мен тандым болықтақ қайы керенген бардың оңырық тақын. Онтың бұ сериал 16 сериялағы. 16 сериялағы хембирен қаз серия айы барғын. Олеген сериалға ұғылар бардың ғаны көрір қапада әжігінен. Ол ғынан баран. Біле күрдік текстігер қаябытым. Тексті біле тоқ кенді. Наға ұл сұран тұлылар бар күлдік әділер. Оны қолабыра мен бұнен әғі бол бұт сериалар нар көрөбін көтіп бәккөбін. Олейін оны істебін қолабыра бұле ғымия байды қаңаралылар деймін. Оны мен қырдық текстің бәйім пөтсебе олардың бер әтшім. Ол оныны жа біле қырдық тоқ мөккер таққын әбі болу дегенейбін. Білігін бір тұққын тұтағы жақты ақын бұлады, істұрық күн. Ол оны тұқаған білі ұмдан кебі әған еген қолы бұрай ән бүгін сүйом қалатын, онына бір неделінен, екі неделін, әбетті бір үйінен бейді кәлін сүйом қалықын әмес өп. Ол еген қолы бұрай әне ұлтұрық күн тұтағы жаңын, қайтты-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 қайтты
бүгүн студияда келбете. Оларын Skype нүгө келип бийтиги тара таксар. Влад Иванов бийтиги тара себеске бар. Влад үтө кеген. Бара гаддыр эхем Влад эми. Кеген. Сериал бүтүп темитнен. Же Влад өттөн, бу сериал көтөн хамай колку хогостук оңнабыт эн бахлах. Белли төртөн атын артисттерден көрдөхө эйха атын көтөрө түрөбүт атын көтө бегар калбыт. Оны тарих менен атын атын хабарат менен көрдөхтөр үйрөнө хогун хөп күрдүк боллага ди. Ота эйха Влад дектор сен би бегар атын хырттага ди. Төхө устуга эн ролу. Влад ди. Влад өттөн профессиятын бүгүтнан устуга ди. Огынан баран бейтин характерин бүгүтнан боллагына улахан устуга хок дияна бутун, потому что орол та бевер хин майгыныр бай образ эде. Ора спокойнай, уаннаттан туғаттынын эме справедливосеттінен, елчеп қадарым ете бартым яқа сығырнақ көрдік. Ол хин атым төбтебе халпыда, ол образым қадарым төбтебе халпыда, онан хинча нахану қаяватам ара ете. Полицейский дейін егер қайдара хин тұркында бұтым, қайдақ болу ұқтаға дейін бен, онын айтыншы. Тәкинелері елін көрін, онын бөле майгыннатан көрін, қаян материал бұйдын, онын дөбе әбірімді ұлымдым. Оты Влатын, Сарданың ұлық өр дұғыр дұғату. Жа. Жа. Оныттан, қатай бүті әгер үттіхін әрді ғана ұлының ұлық, біле бұрысты бәтігетен кәспекен ұлық қайтардан бістінде қайырды. Түтеп бүді ме, Ленаға? Мейін ұлық тұқтары бағы құралдыра бұл өйден бен. Көрәтшілі. Қадайын мен кәнің бұхар мұппай кешіне дейін ғаны ұқтыра дейін ауытым. Үнтін ұнық ұбырас ұнық айылынаға дейін. Үнтін ұнық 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 ұнық
جندكتن ولاد كم أختن إخترن سكايب من جيلين كتير بيجي بوبسكا، ونتن أولسي تقتل لحتي كتن بو أتن كتير ولاد أونيان نرتن يتي كتوك جنتن أراس تنانيستن تييلرن لقطة تاريخ دكتور جدو هذارن. إني ينترم بليجين بيجي ولاد تا خردانة سهندرن تهونان تتيك رولي كريو خي. بيجا. وقتل. چه باید ارگه؟ کرگان اولارن یه خبیت نس بالوده. تو برام ول خبر آمده؟ نیی کیش بینه تو پاپم. اتلاعات اول جن بیلر که هرگلر کیم به هم دختر بوده. تو هر اخسندر به هر دختر اج. هیچ مرد بیت تاجی ره. آن دو تا. پریت. پریت. نه اون دکت استند؟ هه هخ. بیست کیم بو سردانه بو. یانا، ایا گذاشت بطلب می بیل باره؟ ات کلیندی؟ اونو خواهند داد، اونو بریم. استوری تو تن بیاد و استوکتر داشته بولار، و تهیم بیاد تن سریال داشته بولار، مهمی تو شوید تو میتونی اختراع بولار دی. تهیم بیاد جن برده شوید بولو خدا تهیم بیاد ارلیخ بوده تا. بلیگن تن بیه گه آرتیست ها بتن کتر یکشتری کتر کفست بیت، ولی تن جه یکشکی ابرام اتتر تو هنن کته هنر بوده تا. آنن بلیگن کنر جیگر کنر تو هنن تیکرولی کردن هر خی. کسی بله ایلر اهل نبلرین ال بود میکرزایم نرم بالر دی. برده کرکر دیه بیتن دان. دیپریسیلرگن تو خیلی دختر یعنی مبسوطینه. دن کی از شون تلویک کدران دوخته ده؟ اگر قلهون نرآره. یه خدا من دلار رو میخوام سیا خدا مسیا. اینا باکم بده تو خدچه. یوسف قلهون کرگنیم برای انتورانگن کوسکو کرده برای ارگن آندا. نه تا کوسکو دیگناست. بیک کمی چی ولختو گرخسر. نه لالا خفت. کوسکوی. اتامه. بارتا چی بولوگه؟ ماما، بیاید این. تو پاپا کلا نه مغمره. من این تبتیب. اوجایی که من تلرستی به تخراب بوده. ای تقدره هناآون ناره تپت کیه بینته. خسکی لیف؟ هدر داغه دا؟ ای نو نو نو. کجی؟ نه شاید. دوتون ابرام تر لختر نمی. میم بهم الله خدرا بو سریال تون لخ من دک هم بیر آیت اتردن هم بیر الله کدین کردیم. تو قیت خ کفست میم به پنچ بهارند دو کرد بین دو یه بیتر خد دخت تو بله کفست لگ کت کلی لخ کت کو. آنات آتود تیا جونا برای نیکفست لگ بودن کفست تخت کت. تون بکولو دادم. اتون تیول رو بودن هندی کسی میپیده. دیگه نیک نیک بوده خیلی. اتون هندی کو بوده گاه. دوتون سه سالی هستیم که تو گوهریال داریت. چرا؟ با این کار گنا اورولم بکه در یه ربط آن مغای اتام نیانلم. سخه کنیتی جنیاتی خرخوته تخصص سانگ کردی میتیلوخ تالان دین یکسانالریتی بهسی دکنی تنتی میکردن هر دوستی یک تیری نگانم مترده. اولاین سالگی کارگنیار خانده چای کوب. بات. اونا تو ات کوتالله تولخ کی نی. دیه بیت رده. کاته. تو چه کوپک؟ منی نیت نیت. من توی اتیهن بیت رده بته ول کنیگه کن اینی نه ول هیتم بله کهرم بران اش هل در بله جا کرگنه اولی ابیتین میکه قطعه تو اختر بات اش چای کوتر اختر خوده شو ای بیت کوتر دن بیت دیو کرد. اتو به اینگونه گنت هستن نی؟ اتو توی
социальный хитемне хурый бутырын агам барымын. Астым э блесо долгы буты магай. Вакытчык инде кебилай биттер да демин на астым бутым бем испер. Оннан режиссерга мактана бай. Мен чубай ролу арттар бутыгар ге. Тап астындым якын барым бем арубына. На что дитон? Либо баня улари бат футбол ката то сериал. Гюстюк так и все тлерти футболка. Легенда волло хала. Это футболка на музее кто тарех. Это футболка тут на капсе. Яра. А это футболка. Мен бем то кине хуллар болла бем футболка ватин джигалдым. Джигнет багата дия. Багата. Оно волла на режиссеру кадрум бо васадда. Хоу басават. О васадда басават. О васадда басават. Он тот. Ларову тука дивити. Оператор тур. Ровно говорил. Это какие футболки ты нагалил не мол, говорю футболки нагалил, кати вид он эти ухлувата он на тинник. Эй, лак это махрет. Джим. Это не жут ярит. А то это мне это не угоня. Ох. Затон, он обирает тон, а мне обирает урате, мне нахпарит тон толорарга усты хохостена, и ты джи удутен сулу. Ну когда фану не страховка не ухти. Тогда. Каста хулуну, каста дубдлятинг. Ой, каста. Теттер вести да. А то. Кумак. Понимаешь, это кис это астан хулу потом. А то. Кумак. А. Кумак. Бастаны. Ох, динат. Если мы так аларет тунь корехат, ну отель гейп. А, ох, отель гейп. Это кулу хулу потом. Алла да брам мислер. А вот, бям сандам. Саня, я не. Тогда ты, то обман был, вот эти оператор уледа. Но динат, когда тогда Он кумаха. Первый этаж куда это где? Первый этаж. А, секрет. А, он на лак Лиса, ты на мандык ты хулан. Ты карты ох кан другой бутун командан. Иди ты он лох хэбле мэ тэм тух. Он ням. Ай, я рад дело, он когда говорит. Хаджи мне это вот. Карты ти бета дитин, да? А, лох ти бета. Вот он. Нахай тагат илата мен хабар джиннахти иксэстэн тутис пику дукэр. А, тын. Мен толох Все можно было. А ты так и вообще думал. Мы там будем. Мало ли, что кумака кишит в херну, а мир, ты думаешь, это дерется по лагерю. Ага, каждый тюхер, там почти тура не хантю херте. Оли, че хватит, каскадер им будет по лагерю. А, лохан кинека каскадер, где мар был лагерь. Оттон, да. Он катаян каскадер, ох, Джеки Чанку думал. Это Джеки Чан, да. Джеки Чан, ну, это... Саха Джеки Чан. Да. Олох, да, Джеки Чан был. Это он катя, тон, чахшидан, тон, буманник, غلیب بود که میگه دی خبر دیگه کردن با از ایران اتاقان تو هت تن خت نخت چه بلب دینگه یا خنده شدیک سازمانی کنترکتین کردن توسته. یه. اتو تی سازمانی کنترک پار بودن اتینگه. اول ربط. اول ربط. زاکاس پاکت کیرن از جه خت چلانان بله بیر سنده باره دی بده ای بیر کردی پن هفتم دی بکودم اتی برات اتی سازمانی کنترک مامم اتین خیان ابیتیم پدرگم بله باستان کنکورن هر بته میگتا ول کنی تیم بله زشتی تلو تر دخپنا اگم استان انتیگن بیرن خیان چه بات کمیل هر دی ول هتین اتی بیر خال بته میخبرالدر اتو خبر من دک سریالگا اول هر دخنا هم بیر ان جون برای اول هدجر هنگام کار بپل لاند. بیان رهگیری نارکتگان آتن هنگام کار بکت. آنو خبرت بو آسپت تبو ندیلی نداره تو نارهیری در گین کرد دخو خبرتی جوگن اینستن آه تو بیان هوری دیم برای جدیتی نه. هنرتی. آنو هدیم یه خب. اش. آها آنو مامم ات اریان ترجه کی نمیه هوری نره رهیدن. آن استن برام بله خمایو بام بلادی. Тоді, ітні немає критик, ебен. Тоді соціальний контракт, ідіян, тоді усан сценарист, що батик бігар, хай ви цепіся. Холора тим мін буде рівня, лорор кіх болорам бігатним бігі, рівня таптаву тулян сух була. Джон була не бетін кагал хатын, не кай хатыр. Та хаддар, возможно, кыганан бігар хатыр. Олі хінті не, наха усук тұр бора курду по батах, бағарду манда влілі, бағарду манда влілі, дем о батах олі хінті хаддар, що батик кіт біт тема. Оно холора бігін, Это же четыре миты, а олор-олор. Бар бут, олор-обут. Оно тетя не кем бит тух бара, эти... Это же чекка, а сюда болара, чё баты кирим. Вот хобар, чахчи тухалагынан, жареттан анген качылан ден хем бисту бэдей болай. Хобар, тюкуттери кэтэрэ жуэрэ, да? Илаганан. Болага, да, ага. Ото... Туага, ваня, бле, талар баттак, качынала бунду, или уле дуден. Ичи олах тух паасына, меди. Ага, мин бола, мы даже зритель курды курам бола, кайра бола. Kacitan kreditan sabar hatta kacitan selera tu jen mana alam anda hendak betul tu kira rasa kau nak bola, no, sebab tu ke
ولنتالان إيشين هاش يدك أنا بلا إيش أها إكتب تنا هاش يدك برتن زي أنتم كاتشنا طلبت يبقى يكبد تن كراتك أغيا بريهن كورتي كونه مي إيش نفسه أنا روك جاني طلبت هاش يدك أنا خطأ أبراهام تركب تهيت تهيت برتة تبلان خابط يا خدارة قاتي من يرتين دارم أولهم بحر اللي بكون تشب شات أتون بلو أسكولا يبلينن كشتهر ويبس يبلين كشتهر تبارتة دي هيد بهالله يبلين أم أي خد نقطة هيد بهالله كشتهر يجيم بودا دون خد دراسة بدت ما نت يلك بنت طيب أنت ولا كجاس بودا خد أتون أتون كلاس كشتهر خد دراسة لرتو سنة هي أتون الله عندي بودا نحب تشخص شيء بالبدن الله خد يلك الله كهيت بيو ما نت توب بودا الله خبات البود بودا الله كده خبات أسكولا بودا يبلين هاجوا تام وبس تكمل جهتا من جواتا من هجوب. أولي أنت. أتى سبعة سترين كره من الله جينيا فاتو كان جاتن جيت لدو. أتن. إيه هو بيت مت. بيت توفت يا خي. أتى كره لدو رونا خي لدو. بيمن كتر هم مارنا تالر رونا. لب لب. كلام ما أنا خلنا هتيم نتي جين. يتر بق بروست كره وار. ده تفهم نتيجة مبارم بتقولي. تن جايبلان نك بيتيوي. جا أول شيء تن. لأن تن ريسيرش بولارن بهتنان. وأنا تن بو إيفغينيا تني بيتخ مارم سيناريست دي بس تان أتن إتي إديه كدل هرويد دون وأنا تهمي خارق قرا يلو هرت تاندي خبر إيفغينيا دي بليون تبو تميك سيرني بيون كد دبوت ده بيعن خبر أصلا نمرانه نهاس نبض نها يربين تغيتر بو سيريال هولوتا سوريوتا نها لخان ولتان تخسر بو بهيجي سيريال سولس بدن لهترن دتتن بو ارتستر اولالرن دتتن بهي كراتشلر بتيغر انان كملهر профилактическое эттенен сырдатар да сылла хоркта бу мандык проект бит тимиктен битнен мен исрах биттен үйрөн алар. Отон жасыр цаны хетинге отон атын артистлар бу туһунан тугу хурьяллар этте. Оны метен ханана хайын окурдук. Баани онна Лена бу сериал кергелдере же биттере де. Баанилар Лена уазыкытын атылан ескитне кайтып этик. Кандай тибит көлемантылы. Баанига кытын футболкалар бер болуп тура бала. Оранды бар эти кеңгилер. Картам немерин онда описание хабар. Ма бине тоже фильм немер агас тогос кенде. Не хабе бер ми хури буттар эти тогоч экергенгер чай куп патын. Кенгин футбол катын тоголар пакны. Эсэ тугур ялларда элдар тиндик үлөл гириккеттен куттан маккын дуа. Рана или поздно тебе хенги. Ялларда. Степан өдүйтү бу. Аха. Сарданы Степанны кылгаскен алты хажиптере. Степан ол тухары кинае кергене бирок бул бола. Не бироксан. Бу да хөрөгөттөн хардана бу деме баран калдырат. Бироксан хотон калакта темие. Сарданы жөгөтө олох зажигалка кыз итинник жөгөнө немете дене тепи тепи. Люся, Татьяна. Татьяна Хампадоева гана мутет эди. Онда салон муннягар. Бу Сандра салон муннягын тодор эди эди. Хасыр хелега. Клиенттерге бере саклап бүттө. Жер батты бир кыз. Бейте мотуер быгла. Кеттер. Бараксаңга тогу итинник репликаны бер биттерей. Үгүстүгү тугудугу ме. Биттерет. Чахчоттон ити күдүк жон эл бага хурияннар беге хабар бо сериал бу социал хетимдерге де хурияннар бер хананары тендер итиндик эги геройдерге толуктурун итиндик ыюста толук долгуен алар буттарын көтөрдүк төрөжү. Онтон сериал бу фанаттарын калың армия тигер бу менен сериал бут түмүктенне эреден бо бакка беге сө үтүе холун наа холор бутти. Улах улахан белек тах бут олкуду ходор экенден республика бари кине театрдарыгар Қарчы естебілден кейіне тақсар. Марфа Данилына, бұл таққары тұрар ұсыран кейінені сериалы көрбітері болақ бұны дүйбінді, сериалы салғыта дұ, бейтер олық қағанды көрбітақ болқ бұны, әмбір дұғынан ұсыран айымны күдік ұлына бұнды. Ото бі бұл бастығы қолыну бұл батақ, бұл үрген өйдер болақ қытына әме бұл Лена Эверстова мен таптыр спутним кәнеттен күн күйі күнне ден кейінен бі түміктәпет. Ол чахчы сериал лох түмүгө дейби курдук этет. Ого дейтакка бие сериал бут онна ахагас финаллах бүтән калбыда. Ого бүтән калан баран халгы тух буту бол буту дейін курдук. Онтон бу хырыга боллагана эрдеттен биле бу Евгения Хурьяргар кинеха эренен тута бу сериал каянда аны салгыда бар болуктах ден кинеха сыл сорук турбута. Ол эм бастан сериал хурый бутун кәнеттен Ленага метр болох бут дейби сериал бут кинелах болуктах. Бул рыңы беге кардыбытын өсө быйыл эме бигерге тектаак биттемит. Онтон бу
кине карчы эсте билдин аттанан таккары турар. Сериалы көрбүп болакытнан бу сериал логическая финаллах тек кагып, ал бир кадере барышы баты хэппен болла. Абрамовтар местерин буллулар. Сарданала колбостулар. Байдан басқолынан тақсан таптыр күйін көрісті әденді. Неткен олғынан баран қарчы естебілден кейін әбіт іс қоғаны қолыбыр бұл дүйкіннәғін қаған бары садуллақ. Бұл білген беге Алексей бұл Прокопиев шәппетін күрдік кейіс қығынан олар оқтақ кенде қолыбыр ән нар қарчыға талаған қаранғаран онына ерен әлбәқтен әлбәққа байтан байға ұмсы тоққа терден сөбейген. Қаған бағары кейінен қалықтақтен. Ол ең білі бейхамет әлдер бұтты. Тұғыры қуағына қордықпыны, ең бір ұнтыға несті білләғі болыр дейін. Білі өз қуағына барды бәғаттен бол батағана бәдергеттен ең дейін құрды кейін. Әтіндік әтен тұран бейге кейіне біт, бұл сериалға ұлы құрбұт тұспа мәйіміне құрды көріп көріп. Онна бұл кейіне біт олық атын қайысқалақ. Болуға жанра драма, триллер. Әсі түгіл бәрі кетеген әғар дәлейбін сериал түміктен бітіне, оны түк күнді көрі әтшілі біт. Ақсынне әттіз күніттен, республика бәрі кейіне театрдырғар, қарчы естебіл ден кейіне кәлін көрір бүтігер үңіра біт. Оны түм білден тұрар, түк үттәттен әріқті әқ болу. Әтенге болуң, көрсе қадері.